kedun ke chiso pho standard pen ning ho chinilo. Lasi nang ke 50,000 a-mobile le ponoi, en ke nangjirpo atum ta wow pupo ko. Eh, kalang ma, lason pe he. Ho, nangphan ke la Nokia 1200 model aphone si nang chelon lo. Kepass si third division le ador aso mobile nam tangte game pathurong pana. Lasi nang ke la Nokia keypad ponoi. Ente ik ne dali jirpi atum pen phone chingki aphan ke phone nang ik ke ente. La pono, nangphan ke lasi nang chelon lo, duita bare titi na. Hem along laso phone fitting ta noi, hem pen le nangjirpi atum chingki lo, hong teri. Pono. Ei ko Jubu, Jubu, thurno ko ho. Oi ko, me yang po disturb ya nang ni ho. Ai ko to Jubu, thurno ti ko, matric atum result klang lo ho, kepass atum dopiklo. Eh, kalang ma, to, ok an chodun ling oi, mekjang varam ta no ai hem, ne ta me yang lang dei. Ai, kopi amonit lo la yo. Ha, kopi pachang jan nangphan mo kipu. Ai ko Jubu, pada matric atum result klang lo ta ho, lasi ne ke nangphan ai thanlo, kepass atum dopik ta ho ko. Komat ahem lo konte party kechodun pa ke ho. Party kalilo ho, itum ke business le klemdun na. Kopi a-business lo ko keklem unpo. Pini matric kepass atum ke mobile kenamji hangjo hanghai po ko. Ei, ei. Lasi itum ke mobile adukan le pidun na. Chok ko Jubu, nangthupik ik ko la. Banghini cherap nang, dukan hum mi pu na. Elong adukan along abang ke mobile ador keso keso jor nang. En ke elong adim along abang ke bike jor na. Bike kenam abang avedet detji ma ko Jangja. Ai ko Jubu, manghuri noi ho. Matric kepass osomar atum aning karong apor. Kopi pi ma lahai osomar atum ke hang ta pai po atum nampidet nampidet po. Lasi itum ke mobile ador keso keso le jor na. En ke padokdun phuli phola rodun pe oi pe ai nang bike ta panam pon ta nang di ko. Ale thepik ik ko itum he, kopisi matha ma na. Cholo e konte, best lo, penap pen ma dukan ingpu phit na. Nang mobile dukan along do noi ne bike dukan along dopo dei. Okay, boss. Vang-iknon, vang-iknon, Pongtok mobile shop along vang-iknon, vang-iknon. Ladak nanglitum ador keso keso lapen langmesen langmesen a-mobile nampon longji, vang-iknon, vang-iknon. Nanglitum methang aphan le mobile chenam-ik ta dolo. Lapen nanglitum a-girlfriend aphan jongsi mobile piji pulote nanglitum ladak chongvai kroi pen mobile longponji. Lapen atumi matric kepass atum aphan ke 30% discount. Lasi vang-iknon, vang-iknon, mobile nampon-iknon. Eh, iPhone mobile, Samsung mobile, banana mobile. Ai ko, mobile nampon lang ta ko, kelang mesen aso. Eh, ko-an ador malom lo ke nangpo ke. 15,000 bak long chita mobile nangpi noi. Nang atumi to matric kepass ma ko. Oh, koson lo chini. La nang tur kelum hing pensi chinidetlo ti ko. Nang ke atumi si matric kepass la apor si 15,000 mobile nangphan chelonlelo ko. Nangphan ke kom nai ta 50,000 bak mobile tik chelonlelo nangphan ke. Hei ko, 50,000 an mobile ke namnelo neke. Ingko jirpo nang elu tha. Nang atumi si matric kepass lang, non ke angpar ke nang college dunpo ko. College along ke nang jirpo atum mobile ke ador sopikpik ik ko. Nang mobile ador komdunvi pute nang therak meme pule ma ko. Ako college kedun ke chiso pho standard pen ning ho chinilo. Lasi nang ke 50,000 a-mobile le ponoi, en ke nang jirpo atum ta wow pupo ko. Eh, kalang ma, lason pe he. Lason te mati. Kolonte 50,000 mobile nang lodun noi. Ho, Samsung Galaxy Ultra Pro Max Legend lo lake. Laso phone camera mepik lo ko. Nang reng angmi na theklonglap theklonglap pu laso mobile pen ke. Kalang ma, tonte pon phit pu. To, la mobile anam abang ke hula counter along 50,000 tekang dei. Oi, to tekang pu. Lapen college kedun ke ko bike pensi kedun cheso mechet ma pe he. Nang jongsi bike namji pulote la adung hera dukan along bike lang mepikpik ho lang ta mo dei. Oi, to, lang ta po dei, dam lang dei. Hala mobile anam tangka tekang tine dedan na dei ho. Eh, iPhone mobile, Samsung mobile, banana mobile. Matric kepass student atum aphan special offer, special offer. Eh, ko mobile nangpi tha. Eh, kopi mobile ho? iPhone 15 Pro Max Ultra Legend. Wah, ador sopik bokon ai ke nangji. Koson lo atumi ke matric ke result mesen ma? Eh, result mesen. Bor-i bor-a third division pen pass dunchi. Oh, peya, kepass dunchi ni si third division ta ador keso nai mobile si kenai. Oh, nangpo pass detlo ke. Hera me kepass bor-i ta la ador keso nai mobile si kenai to. Oh, nangpo kolo ador so nai mobile nang lodun ho. Oh, nangphan ke la Nokia 1200 model aphone si nang chelonlo. Kepass si third division le ador so mobile nam tangte game pathurong pana. Lasi nang ke la Nokia keypad ponoi. Ingtangpik lo laso phone tongtong heno nelo. Nang girlfriend pen kachekor ahut ning kekang ahut mobile pangjar chiri hini kethom an le helo sitame laso phone heno nelo. Lasi nang ke lale ponoi ho. Eh, aphone ta ardikpik pu lake ho. Pon pini ke lake ho. Ponoi laso mobile, kalite ne long lason phone mobile dolang nang tehan nang bar ijing ni le mane ke. Mobile anam 15,000 hadak counter along tekang ho da. Eh, to. Mobile anam tekang kedet ma dei, Nokia keypad mobile pen nang phone pangjar dun ni le ma. Bo ma chelonle chelonle ta hang re titi osomar atum te. iPhone 15 Ultra Pro Max Legend si nai ta hon ta. Ai. Are, bong chutki bojo, koson lo hem ke, punu pinu atum ke mesen san lang bo. Mesen lang ik non ako ke. Koson lo bong ante nang ke atumi matric result ke mesen ma. Eh, mesen ik. Kolo ik Samsung mobile nangpaklang tha mesen ason. Ba de matric pass lo mat mobile he he. Jirpi jirpo atum mobile namhur ke ik ente neta namdun nangkokpo ke. Lalo di bok akenangsot lo mobile ta. Ente nang ke result le ko-an lo kelongdun ke. Second division di ik. O peya, bhari lo thek olo. Nangphan la-an tuition nangpadam ta la-an lo ma nang kelongdun thek ke. Ene la-an tangka lang kevar. Hem asap do de kaike ta la scooty pen ajirpi atum pen kejui damlok ale lo bo. Thang a-mobile ta nampon nang lo. Hem namana. Mo second year ahut first division longle den ma lahelo. Ente ik ne ta nejirpi atum pen phone chingki aphan ke phone nang ik ke ente. Lapu no, nangphan le lasi nang chelong lo jui ta bare titi na. Hem along laso phone fitting ta noi, hem pen le nangjirpi atum chingki lo, hong teri. Poro. Hong jui re titi ale lo ke. La-an tuition kepadam ta second division vet kelongdun. La-an ta Samsung mobile nangpaklang tha ta. Therak re laso ta. Laso phone pora hem namra. Hai ong ik nang ke. Hai he te na dom nanglang te. Ene ene la-an ningkan kangthim tuition padam. First division lo chepalongdun ni. Wai ko sar bura mobile lang pitha. Eh, kalang ma, kopi a-mobile lo nangpo ke? Kopi ha, ase pathe tha. Kopi a-mobile lo keponpo poti ko. Nang se arjulongle ko, ase pathe tha. Ai, ano si problem dolo bola yo. Hello, hello, telephone ko, ko-an ador lo kenangpo, kopi a-phone lo? Nephan ke ase kethenei a-phone nang ko. Eh, kalang ma, to dei, ne nangpipo dei. Eh, kalang ma. Ho, nangphan ke lasi nang chelong lo, ase thepi lo ke laso phone ke. Mai abong pharo son tholo ke lake ase kethe. Eh, kalang ma, nang lodun noi ente. To noi ente. Anan ke 2500. Hu ladak counter along tangka tekang re. Oi to. Non kedam hu lun por kong re. Haha, monit atum ta do tapik. Bah, penang an mobile jor lo pini ne. Ador keso na phone non isi bang an le jor long ta. Dor chikan ke dopo. Oi ko, to ko mobile nangpaklang tha ho. Eh, nangli ke Karbi Anglong MLA kali ma? Kalang lo, kalang lo. Nangli neli dukan along kevang ke ning sampik lo. Nangli sopo lo ma lake jo? Kalang lo, mobile ning tha ho, mesen ason mobile paklang tha ko to. Kalang ma, nangli sopo aphan kachelong, nai mobile dolo nelong. Neke iPhone 15 Ultra Pro Max Legend ning an ete ponpe. Tang ho ko jo, arjulong lo bo, iPhone 15 Ultra Pro Max Legend ning tha ho. Ne ta laso phone si nangpaklang bo pulo, ne ta nangtum nangning kedok phone chini mati ko ho. To ko ante mobile nangpaklang tha to. Lake ho, iPhone 15 Ultra Pro Max Legend lo lake, best smartphone lo. Popo, popo neke laso phone lo ponpo, lalo nangpopo neke. Ko-an lo ko laso phone anam ke? Nanglitum aphan ke lahai aphone ke ador sose pin lo ti. To sita anam ke nangthan tha. Lakh 2 le. Wah, lakh 2 ma ko ador sopik bo. Popo ador sose lo ponte nang, ponte nangpo, pon nang he. To ko nang lodun de non te. Ho ko, risomar atum ke mobile ador keso si oji di ko. To, tangka ke kodak lo pinangpo ke ante ho. Hu ladak counter lo tekang ik ko sar ho. Lapen ke sar, nelitum along bike ta jor, lasi nangli sopo aphan chelon pegi nelitum along kedo bike ke. Neke super bike nangji he. Super bike si kedo lo, Kawasaki, Ninja, Ducati, lahu sai delo. Popo, popo ante bike ta langpo nang, bike ta langpo nangpo. Langpo nang ti ko, langpo nang. Eh, langpo ning noi, eh, sopo ke-ong doi kali ho, aning kehang ahormu, an ke pachun lap nangji. Lalo, lalo, to ante bike langdam lang, la mobile anam abang ke huta tekangpo de ho. Oi, to langdam ik tha, ihum bak bike nam pon tang da poso sovek pon pho isi pulo sar tu. Dak ko po. Ye, super bike. Keplang atum tangka dokok po jo, ko-an ma nam kipu ta nam khut nam khur aja. Laso jubuhu ta bike kejor chiting lapo bo. Hey, super bike, super bike, super bike. Kawasaki Ducati R15. Matric pass student atum aphan special discount. Wei ko. Oh, to putha bike ponji ma? Hula nangphi karjap luna bike ke ko-an lo ador ke? Lama keponji ma? Ador sose lakh 20 ven na. Hei, ko lakh 20 ke ador so nangpakom tha ho. To ante nangpunoi ko-an ma lom lo ke nangpo? 50,000 pen nangpinoi, jangthu ne methang chethai po. Hera kame kame ingbo na da. Tak chik lang anta, abai da silencer pipe pen nangphu nangtheng jing iku. Ingbo na da. Damai pe ko tak rang rang ne mahi. Chainong alo ke super bike si 50,000 pen enai tho. Kaningje ta angho ta kachukli ligli. Eko, Kawasaki ZX-10R nangpitha. Oh, customer bo jo, vang inut, vang inut. Laso so kipu ZX-10R bo bike ke ko-an lo ko anam ke? Ador sose ke hai, lakh 20 ven na. Wah, lakh 20, ador sopik bo ko. Popo, ZX-10R nang nampinoi, nang nampi pete neke college dunde po. Eh? Lake sar, nampi jokje lo ke jo non ke. Nampi ik tang si pulo ma, osomar ke aning barong nai ho. To ante, ZX-10R ihum nanglodun lo ko. Oi, to sar, along so ihum ik chenoi, a bike pon ik phinoi. Juhu, itum a-business ta ale do thu chom lo di. Ale do ave ta chelangdet noi ante. Banghini ta methang apai lang chardon krai tangdet lo ke ante. Laso business dang mepik lo ko. Ei, non second year result eklang hole pai dan dun le ne. Dan dun le nang ti ho, tangka income dun thu le nang, hasot ke super car le chonam nangkok. Chok ti chok.